esta es la primera prueba de sonido de Arturito. Tengo dos parlantes de 100 watts. Acá tengo el amplificador. Si no me equivoco también es de 200 watts. Dos baterías de 12 voltios, serie, luces LED, volumen se baja de acá, como pueden ver, tira muy bien el sonido. La cabeza todavía ya tiene el motor instalado, falta instalarle las luces. El radar ahí, adentro como bien tiene el plato de jack. Ahí está el motor, el Pitman que mueve el domo. Como bueno, dice la primera prueba de colocar las piernas y los pies. No sé si llegar bien. Bueno, las pieles todavía no están colocadas del todo, solamente presentadas. Bueno, eso es todo. Stop.